Yeah, got your game. More Mantilla. Campaign mine. Got him. Tappen joku numero, no mä nyt, annas myös. Tänner fyrir, bla bla bla, okei. Sikli vi. Mä oon vaan ikään kankapna. Oh. Sales ganga upp. Öppna. Bætti þrú. Amon. Okej, bussa. Bussa. Bara gafð þjóður að kongurinn upp því mér hýð upp að auðlust. Nei, kannski ekki, kemur lús. Nei, þetta er lægitt andó, já, já. Ah, this I keep her now. Okay. Do you better put it in my ear? Can you let me free me? Pirrandi maður. Alltaf hann inn og Last turn. Oh, no, give me okay. Okay, give me a little bit of a little bit of a little bit.
kom mér að gera, bara kom sér gegnum þetta helvíks bjúts. Að farinni, bara við farinni, oh, come on, give me break. Oh, peace now, yeah, peace now. Fuck you, stupid guy. Piece of fucking dead. Jesus, stupid bullshit. Peace now, kill you up down, Tilda. Yeah, peace now. Peace you will come down, it will kill you. Kill my tender mine, or fucking king mine. Oh, peace. Yeah, go. Oh, you know, I see it. Peace. See more. All of you beat me, kill me. Jesus Christ, man. Oh my lord. Oh yeah, costa 700. Oh my lord. Hvað fara hérna? Oh my god. Go away! Hérna hérna. Hvað kom þetta? Nei, 1000. Ná, ekki pening við þetta. Pæna það. Stupid. Er þessi ekki að tveira, þessi tveira, þessi tveira? I'm gonna piss in. That's the sheet. Not. Kim, ah, it was a poor. Sit on them. Our wares have merits which would appear as been. Ég vissi það, þannig að það er sendt allt saman. Það er þess að, oh my god, ég klikkar. Hann ekki inn í hvað bullshit er þetta maður?
obvious to all the world if you heed my words, those of a plain speaking only. Ah. What? Okay. Hoes van het minus uit het losse weer nou? Jesus Christ, oké. Okay. Is het 6? Oké. Okay. I got 6, blablabla. Okay. Where is Afton looking there? Get that, I'll get to get that. Fix it that. Put it in there. Fifty-eight, that's sweeper. Are you? I missed the unknown and they had the mystery. I had to take it. Why key at the kitchen? Eh, I thought I had the layout. Útil ahí dentro centro líquido. Feiret, a cosa no. Dicho no. Þegar að skiphaldurinn, hann alveg mest að losna við þetta djöfisins reytinga þegar mann, hann alveg við losna við þetta djöfisins bullshit. Báðið í defense. Nei! Magnus, helviti maður. Það er, hvað þig að...
Bueno, vamos a save, some safe. Ah, some safe, ¿no? Það var eins nokkra saman, hún kemur hann með fugstak, kemur fugstak á mótum við, já. Og hann drepa kongið minn alveg auðlugst, svona. Let's have some serious king. Next turn, and then I can play. Okay, some of all the ace game. That's been a painting. Okay. Call the money. Hann kom upp, bæti hann inn, na, næma og ég má þig, svona, búinn. Strong fear, ok. Næ. Má ekki. This is neat, y'all. The only one that will be this, y'all. El new. Ma. Oh, and not. Whatever. Fyrir þessi fyrir hérna einnast að geta ekki alveg mikið búin að vera svona hálfleik. Ok, gott eitt því. Hann dreipur hann. Hann búið með þetta, það er gott. Safety. Nei, skipta einhver útverð að skipta máli. Þennan fyrst og þennan næst. Ok, veint upp í, ok. Stop him. Okay. Ready
Tío, tío.